Warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang Konvensi 51. Nama saya Musafir Nar Mujahid, NIM 13122000130. Nama saya Rizky Amanta Putra Santoso, NIM saya 13122000176. Saya Ramadhani Dwi Pangestu, NIM 13122000137. Saya Rizky Ardiansah, NIM saya 13122000160. Saya Representer Bangsa, NIM 13122000132. Saya Noval Raffi Sadat Ramadan 13122000135. Baik, di sini saya akan menjelaskan isi utama dari Konvensi 51. Yang pertama yaitu adalah definisi pengungsi. Konvensi ini memberikan definisi pengungsi sebagai orang yang berada di luar negara keluarga negaranya karena takut akan penganiayaan yang disebabkan oleh ras, agama, kebangsaan, keanggotaan dalam kelompok sosial atau pandangan politik tertentu. Mereka juga tidak dapat atau tidak ingin meminta perlindungan dari negara asalnya. Kemudian yang kedua, hak asasi manusia. Konvensi ini menetapkan hak dasar yang harus dilindungi, termasuk hak untuk tidak dipulangkan ke negara yang mengancam nyawa atau kebebasan mereka, hak untuk mendapatkan perlindungan dari penganiayaan, hak untuk mendapatkan akses ke pendidikan, rumah, pelayanan kesehatan, serta hak untuk bekerja. Yang ketiga yaitu tanggung jawab negara. Konvensi ini menetapkan tanggung jawab negara-negara dalam memberikan perlindungan dan bantuan kepada pengungsi. Negara-negara diwajibkan untuk memberikan akses ke pengadilan, prosedur pengungsi yang adil, dan perlindungan terhadap diskriminasi. Yang keempat yaitu ada non-diskriminasi, yaitu konvensi ini menegaskan prinsip non-diskriminasi yang melarang diskriminasi terhadap pengungsi yang berdasarkan ras, agama, kebangsaan, atau kelompok sosial. Konvensi 51 merujuk pada Konvensi tentang Status Pengungsi tahun 1951 yang diadopsi oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa PBB. Konvensi ini menyediakan kerangka hukum internasional untuk melindungi hak-hak pengungsi dan memberikan pedoman tentang bagaimana negara-negara harus menangani situasi pengungsi. Dalam konteks Indonesia, analisis mengenai apakah Indonesia perlu melakukan yang akan diberikan saya oleh Rizky Ardiansah. Perlindungan hak asasi manusia. Ratifikasi Konvensi 51 dapat memperkuat perlindungan hak asasi manusia pengungsi di Indonesia. Konvensi ini menetapkan standar minimum yang harus diperoleh oleh negara-negara dalam Yang kedua, kerjasama internasional. Ratifikasi Konvensi 51 dapat meningkatkan kerjasama Indonesia dengan negara-negara lain dalam menangani isu pengungsi. Dengan menjadi pihak dalam konvensi ini, Indonesia dapat berpartisipasi pengalaman serta pengetahuan dengan negara-negara lain. Dari pemaparan tersebut oleh kelompok kami akan disimpulkan oleh rekan kami Noval Raffi SPR, di mana di dalam konvensi ini memiliki kewajiban umum, yaitu tiap pengungsi mempunyai kewajiban pada negara di mana ia berada, yang mengharuskan terutama untuk menaati undang-undang serta peraturan-peraturan negara itu, dan juga tindakan-tindakan yang diambil untuk memelihara ketertiban umum.
Lalu ada non-diskriminasi, di mana negara ke negara pihak akan menerapkan ketentuan-ketentuan konvensi ini pada para pengungsi tanpa diskriminasi mengenai ras, agama, atau negara asal. Lalu ada pembebasan dari resiprositas, yaitu tiap negara pihak akan terus memberikan kepada para pengungsi hak-hak dan keuntungan-keuntungan yang telah dimilikinya. Apabila tidak ada resiprositas pada tanggal mulai diberlakunya konvensi ini untuk negara itu sendiri. Sekian, terima kasih. Analisis mengenai apakah Indonesia perlu melakukan konvensi 51 membutuhkan kajian mendalam dan melibatkan berbagai pemangku kepentingan, termasuk pemerintah, masyarakat sipil, dan pengungsi itu sendiri. Keputusan ratifikasi harus didasarkan pada evaluasi yang komprehensif dan mempertimbangkan kepentingan semua pihak yang terlibat. Sekian dari presentasi kami, maka presentasi ini akan ditutup oleh rekan saya, Musofina. Sekian pemaparan dari kelompok kami, kurang lebihnya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.